Cefais fy ngeni mewn storm, ac mi ddiflannais mewn storm. Hwyrach mae'n nwyl o'r ddrycyn oeddwn ni erioed. Fy enw yw Theophilus Cibr. Nid yw'r enw hwnnw'n cael ei gofio bellach, ond unwaith roedd ar dafodau ledled y wlad. Roeddwn ni o bwys, unwaith. Ond mae peth amser wedi pasio ers hynny. A allwch chi ymgyffred sut oedd i fyw yn yr oes gythryblus honno? Cyn i'r awyr las droi'n llwyd, cyn i'ch diwylliant segura, a'r byd yn wacach, a'r hyd anfeidrol heb lifo eto i bob ban ohono. Ai dyna pryd oedd gwawr eich Cymru, ynta ei machlyd. Yr ydym oll yn dechrau mewn tywyllwch ac yn symud tua'r golau, yn addoli'r golau, oherwydd yn y golau ceir gwirionedd ac yn y gwirionedd disg. Ond, os mae pwrpas bywyd i'w dysgu, pam bod eich bywydau mor fyr? Do, cefais fy ngeni mewn storm ac mi ddiflannais mewn storm. Ond, nid am y cyfnod rhwng y ddau ddigwyddiad hwnnw mae'r stori hon. Stori am beth ddigwyddodd wedyn i fi. Cyfyd y llen.